Lwm tiam puas muaj tiag lawm yog ib txoj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug niam hluas. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv los tham ib txoj neej neeg ntawm no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Es kuv thov caw ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ho ua lub siab ntev koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus. Yog li txoj neej neeg ntawm no, kuv kuj tsis paub hais tias muaj tseeb los tsis muaj, tab sis kuv yuav los muab tham raws nkaus li tus niam hluas ntawm no koj tau sau tuaj. Yog li koj txoj neej neeg ntawm no koj kuj tau sau hais tias nyob rau thaum uas koj tseem muaj hnub nyoog li 14 xyoos ntawd xwb, mas koj tau ntsib nrog rau ib tug tub hluas uas nws lub hnub nyoog yeej ntau dua koj lawm. Mas tus tub hluas no neb tau sib ntsib nyob rau ntawm ib lub tshav pob. Mas tus tub hluas ntawm no, nws yog ib tug tub hluas uas zoo zoo nraug kawg li. Tab txawm yog nws twb tuaj ua si tshav pob los nws tseem nrog nws niam nws txiv thiab nws tseem coj cov yau nrog nws thiab. Nws tau ntsib kuv, nws tau luag ntxhi rau kuv. Ces kuv txawm xav hais tias ua cas tus tub hluas zoo zoo nraug no ho ntsia ntsia kuv thiab. Yog li wb kuj sib dhau pes plaws lawm. Nyob rau thaum ntawd ces ntshe tus tub hluas no nws twb nyiam kuv lawm nawb. Nws thiaj nrog nws niam thiab nws txiv thiab nws cov kwv yau dhau plaws pais lawm. Tib pliag xwb ua cas kuv hnov tib kov kuv lub xub pwg. Kuv mam tig loo mus ntsia na has ua cas yog tus tub hluas uas pas tas kuv pom ntag. Ces thaum ntawd lauj kuv mam hais tias, Au, nyob zoo os, ua cas koj ho lam kov kuv xub pwg li ko? Yog li tus tub hluas no thiaj hais rau kuv hais tias, Twb yog pas tas kuv pom koj es kuv nyiam nyiam koj lawm, es kuv nrog kuv niam lawv mus ib pliag xwb kuv thiaj rov qab los nrhiav koj ntag. Kuv thiaj teb tus tub hluas ntawm no hais tias, Puas yog mas? No yog tsis nyiam kuv tiag ces tsis txhob dag kuv lauj. Rau qhov hais tias kuv ib txwm twb tsis muaj leej twg nyiam kuv li. Kuv ntshai tsam yog koj dag kuv xwb os. Tus tub hluas ntawm no nws kuj tau teb luag ntxhi rau kuv hais tias, Kuv yeej nyiam koj tiag tiag los mas. Yog koj tsis ntseeg kuv ces mus wb mus ua si, thiab kuv yuav coj koj mus rau pem kuv niam thiab kuv txiv, es koj thiaj li ntseeg hais tias kuv nyiam koj. Yog li nyob rau lub niag sij hawm ntawd, ces kuv muab nws ntsia nruj nruj tag ces kuv kuj nyiam nyiam nws thiab. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Mus los mus, rau qhov kuv twb xav pom koj niam koj txiv thiab. Ces kuv thiaj li nrog kuv tus hluas nraug ntawd mus rau ntawm nws niam thiab nws txiv. Thaum kuv mus txog rau ntawm nws niam thiab nws txiv ces nws niam hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, kuv tus me tub es pom koj ib pliag xwb twb nyiam nyiam koj lawm. Yog li nws thiaj hais kuv hais tias nws yuav rov qab los nrhiav koj, es koj puas nyiam kuv tus me tub thiab? Kuv thiaj li hais rau nws niam hais tias, Tus niam tais, kuv nyiam koj tus tub kawg os. Tab sis peb li peb txom txom nyem xwb es koj tus tub nej muaj muaj nyiaj, nyob tsam nej lam xyeej kuv niam peb xwb. Tab sis kuv tus hluas nraug ntawd nws niam los kuj txawj txawj xav thiab. Nws niam nws txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, No txawm yog nej txom txom nyem los peb twb tsis tau xaiv cov uas nplua nuj. Peb yeej xaiv tus uas kom nws yog neeg zoo thiab neeg coj zoo, tsis tas li ntawd los kom nws muaj lub siab ntev thiab. Rau qhov kuv muaj me nyuam tsawg tsawg, kuv muaj ob tug tub xwb, ces kuv yuav ua raws li kuv cov tub lub siab nyiam. Es yog lawv nyiam tus twg ces kuv yeej nyiam tus ntawd xwb os. Yog li kuv nrog kuv tus hluas nraug no, nws niam thiab nws txiv tham tham li ntawd, ces nws niam txawm hais rau kuv hais tias, yog koj nyiam kuv tus tub no, koj nrog kuv tus tub neb mus ua si, ib tsam es peb mam li xa koj mus tsev os. Kuv hais tias ua li los ua li. Thaum ntawd kuv thiaj li nrog nws tus tub mus ua si thiab wb kuj mus ncig tshav pob ib tav su. No wb mus ncig tshav pob mas nws ntsiab ntsoov kuv xwb, nws kuj nyiam nyiam kuv thiab. Kuv los xyov cas hluas nraug muaj coob muaj ntau los kuv yeej tsis nyiam kiag li. Tej tug niag hluas nraug mas nyiam nyiam kuv mas niam tuaj ntxias kuv npaum ub npaum no los kuv twb tsis kam tham. Tab sis ua cas kuv niag hluas nraug no, wb nyuam qhuav sib ntsib xwb kuv cia li nyiam nyiam nws lawm thiab. Ces wb thiaj li sib tham ib tav su ntawd. Thaum tsaus ntuj ces nws niam nws txiv thiab nws lawv xa kuv los tsev, rau qhov tias peb lub niag tsev los kuj nyob tsis deb ntawm tshav pob xwb. Thaum lawv xa kuv los txog tsev ces lawv hais tias lawv yuav los hauv peb lub tsev. Yog li kuv kuj muaj cov kwv coob coob ob peb leeg ces lawv ua si vaj tse ntxhov niab xwb. Ces kuv thiaj xav hais tias coj lawv nrog kuv los hauv tsev los peb lub tsev sw sw, ces ib tsam txaj txaj muag thiab. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, no npaj no es nej txhob xav li cas, es cia lwm npaj es nej mam li xa kuv los tsev nawb, es nej txhob xav li cas os. Yog li kuv tus hluas nraug thiaj hais tias ua li ntawd los li ntawd. Nws niam thiab nws txiv thiab nws cov kwv lawv thiaj rov qab mus lawm. Ces kuv thiaj li los hauv tsev na. Txij hnub ntawd los ces kuv tus hluas nraug pom peb lub tsev lawm ces nws niaj hnub tuaj nrhiav kuv thiab tuaj nrog kuv tham. Txawm yog kuv cov kwv lawv me me thiab lawv ceb muag zees, ho peb lub niag vaj lub niag tsev los ntxhov hnyo xwb, mas yus txaj txaj muag ib tsam lawv yog neeg muaj nyiaj, lawv yog neeg nplua nuj, ces lawv ho lam xav li cas rau yus. Tab sis kuv cov me viv ncaus, kuv qhia rau nej hais tias yog tus uas nyiam thiab hlub nej tiag, txawm nej yuav zoo li cas los lawv yeej tsis xyeej li nawb. Yog nws hlub yus tiag lawm, nws yeej tsis muaj qhov xyeej txog yus tsev neeg uas txom nyem. No txawm yog kuv txom nyem npaum twg los kuv tus hluas nraug no yeej tsis xav li cas rau kuv li. Nws tuaj txog mas yus tej kwv ceb muag zees los nws niam muab rub kiag rau nws lub xub ntiag. Kuv tus hluas nraug no yog tus uas coj lus tog tog thiab nws kuj txawj txawj xav kawg li nawb. Yog li wb txawm sib tham los tau ib nyuag ntus, nws thiaj li hais rau kuv hais tias, wb twb ua nkauj ua nraug los ntev ntev lawm, es koj xav li cas xwb koj puas kam yuav kuv? Kuv kuj nyiam nyiam kuv tus hluas nraug thiab kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv yeej nyiam koj kawg, tab sis seb koj puas nyiam kuv tiag, rau qhov peb txom txom nyem. Kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias yog kuv tsis nyiam koj ces kuv yeej tsis tuaj tham koj lawm. Yog kuv xyeej qhov nyuag koj txom nyem xwb, ces thaum kuv pom koj thawj zaug ces kuv yeej tsis tuaj lawm os. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug hais tias yog koj hlub kuv npaum li koj hais no, kuv yeej txaus siab mus yuav koj kawg, tsuas yog koj hlub kuv tiag xwb. Yog li kuv thiab kuv tus hluas nraug wb thiaj li sib yuav. Kuv tus hluas nraug thiaj hais rau kuv hais tias yog koj yuav kuv tiag ces tag kis kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Yog li kuv kuj zoo siab kawg li, rau qhov txawm yog yus niam yus txiv yug yus kiag los ua cas lawv twb tsis tau hais ib lo lus kom yus zoo siab thiab kaj siab npaum li yus tus hluas nraug hais. Nyob rau hnub ntawd ces nws tuaj nrog kuv tham li ntawd na. Ces tsaus ntuj ces nws txawm mus tsev lawm. Tag kis ces nws cuab tib ntxov rov qab tuaj nrog kuv tham dua. Nws tuaj txog mas nws niam luag ntxhi rau yus xwb. Yus ua dab tsi los nws niam tuaj nkaus hlo nrog yus ua. Peb tej niag vaj tse ces swb zaws xwb. Nws tuaj txog mas nws niam tuaj khaws tsuag tsuag tej ub tej no cia. Nws tuaj thaum sawv ntxov ces nws hais tias, es seb nej muaj dab tsi ua, thiab niam thiab txiv nkawd tshuav hauj lwm li cas, ces kuv yuav tuaj nrog koj tu thiab kuv yuav tuaj nrog koj ua kom tiav. Nyob tsam ces tsaus ntuj es kuv coj koj mus nrog kuv nyob lawm, ces tsis muaj leej twg ua niam thiab txiv nkawd cov hauj lwm na. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nws hais tias, es koj niam hais tiag tiag li ntag, es koj yuav kuv tiag tiag li los? Nws hais rau kuv hais tias tiag tiag li os tus hlub. Hnub no tos kuv tuaj ntxov ntxov li no los twb yog kuv tuaj pab koj tu niam thiab txiv nkawd cov hauj lwm. Es tsaus ntuj ces kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob ntag. Yog li kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv niam thiab kuv txiv peb ces peb txom txom nyem xwb, es peb twb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv peb ces peb tseem tu qaib tu npua, es kuv niaj hnub mus txiav kav tsawb los pub peb ob tug npua xwb. Yog li kuv tus hluas nraug no nws thiaj hais rau kuv hais tias, hmo no kuv twb yuav coj koj mus nrog kuv nyob lawm, ces koj coj kuv es wb mus txiav kav tsawb coj los cia rau niam thiab txiv nkawd. Nyob tsam kuv coj koj mus nrog kuv nyob lawm, ces tsis muaj leej twg pab niam thiab txiv nkawd, rau qhov cov kwv yau los lawv tseem yau yau thiab. Es nyob tsam koj mus nrog kuv nyob lawm ces cov kwv yau lawv tsis txawj pab niam thiab txiv. Yog li kuv thiab kuv tus hluas nraug wb thiaj li mus txiav kav tsawb pob nram kwj ha ib fij coj los cia rau kuv niam. Los txog tsev los kuv tus hluas nraug no mas nws txawj txawj xav thiab nws nquag nquag, mas nws tseem hais rau kuv hais tias wb twb mus txiav kav tsawb los txog, tab sis zoo nkaus li niam thiab txiv nkawd tej thoob no qhuav qhawv xwb es twb tsis muaj dej li. Yog li kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob lawm ces tsam tsis muaj leej twg ev dej rau niam thiab txiv nkawd thiab. Koj coj kuv es wb mus ev dej los cia rau niam thiab txiv nkawd. No kuv thiaj li coj kuv tus hluas nraug no wb mus ev dej los txaus txaus rau kuv niam thiab kuv txiv. es kuv mam li nrog kuv tus hluas nraug mus lawm. No tsaus ntuj ces kuv tus hluas nraug txawm coj kuv mus nrog lawv nyob lawm na. Thaum kuv mus txog rau tom lawv lub tsev, mas kuv tus hluas nraug no nws niam thiab nws txiv yeej tuaj tos kuv pog tom kev tom ntug zos lawm na. Kuv tus niam pog thiab kuv tus txiv yawg ntawd mas lawv yug me nyuam tsawg tsawg xwb, lawv hlub hlub yus tas zog li. Kuv tus txiv los hlub hlub kuv thiab. Suav txij li hnub kuv mus nrog kuv tus txiv nyob, kuv lub neej ces tshav ntuj nrig, kuv twb tsis nco qab nco kuv niam thiab kuv txiv li lawm. Niam pog thiab txiv yawg mas tua qaib noj mas muab ncej puab rau kuv noj nkaus xwb, ho yuav zoo zoo rau kuv hnav. Hais lus rau kuv mas peb tus niam pog thiab peb tus txiv yawg ntawd mas hais lus zoo zoo xwb na. Kuv mus txog mas kuv niam pog yeej luag ntxhi txais tos kuv hais tias, Me nyab, koj los lawm los? Ua cas kuv zoo siab ua luaj li. Cas kuv tus me tub es niam yuav tau ib tug me nyab zoo zoo phim phim kuv tus me tub. Es me nyab, koj los nrog kuv nyob lawm mas kuv zoo siab tshaj li os. Ho nyob li ntawm uas kuv tus txiv ntawd nws txiv uas yog peb txiv yawg ntawd los siab kuj zoo zoo tag zog li thiab na. Nws mas ntsia kiag yus tej khaub ncaws yus txom txom nyem ces yus hnav phem phem xwb. Mas nws nim hais kiag rau peb niam pog hais tias, Koj niam, coj koj tus me nyab es neb mus yuav khaub ncaws rau nws mas. Koj tsis pom hais tias koj tus me nyab es hnav cov niag khaub ncaws nyias nyias thiab rau tej niag khau uas phem phem xwb los? No kav tsij mus yuav los rau koj tus me nyab hnav es tsam teb chaws hais peb laiv. Yog li kuv niam pog mas hlub hlub kuv thiab. Kuv niam pog mas hais tias kom cia kuv tus txiv mam li coj kuv mus yuav khaub ncaws los kuv niam pog yeej tsis kam li. Kuv niam pog hais tias tsam me tub tsis txawj yuav es cia kuv mam li mus yuav es kuv thiaj yuav tau cov zoo. Mas lub niag sij hawm ntawd los yus niag txom txom nyem ces yus ib txwm yeej tsis tau hnav ib daig zoo li. Ces yus twb tsis paub xyov khaub ncaws zoo yog cov twg. Yus niam yus txiv lawv yuav li cas rau yus hnav ces yus hnav li ntawd xwb. Yus tsuas paub hais tias daim tshiab ces yog daim zoo lawm xwb. Mas kuv niam pog coj kuv mus tom tab laj. Kuv niam pog hais rau kuv hais tias, Me nyab, koj nyiam daim twg ces koj kav tsij yeej meem xaiv na. Los yus niag twb tsis paub xaiv khaub ncaws li, mas yus tseem mus taw rau tej niag khaub ncaws uas nyias nyias thiab pheej pheej yig xwb. Vim hais tias yus ib txwm txom txom nyem ces yus yeej tsis muaj nyiaj yuav tej zoo zoo li. Kuv niam pog mas nws paub paub tej khaub ncaws zoo na. Kuv niam pog hais rau kuv hais tias, Me nyab, cov ntawm koj es tsis yog khaub ncaws hluas nkauj, tsis yog khaub ncaws neeg laus, yog khaub ncaws me nyuam yaus thiab yog khaub ncaws pog laus xwb. Es tsis txhob yuav cov koj mog, es kuv mam li coj koj mus yuav cov zoo zoo. Yog li ntawd kuv niam pog mus yuav cov zoo zoo thiab kim kim rau kuv hnav xwb. Ntuj, kuv cov me viv ncaus, cov niam pog uas hlub hlub yus li no ces yeej tsis muaj kiag li. Kuv ntseeg hais tias cov niam pog thiab cov txiv yawg thiab cov txiv tsev uas zoo zoo li kuv tus txiv lawv tsev neeg no, Thaum nej hnov txoj neej neeg ntawm no, yuav ua rau nej zoo siab thiab yuav ua rau nej txaus siab kawg li. Yog li kuv mus nrog kuv tus txiv thiab kuv niam pog kuv txiv yawg lawv nyob, mas kuv kaj siab lug, kuv tsis nco qab txhawj tsis nco qab ntshaw ib yam dab tsi kiag li. Kuv mus nyob tau tsis ntev, kuv thiab kuv tus txiv wb muaj me tub me nyuam. Kuv muaj thawj tug me nyuam yog tus me ntxhais na, mas kuv niam pog lawv tsev neeg ntawd lawv yeej tsis muaj ntxhais kiag li. Lawv tsuas muaj kuv tus txiv thiab kuv tus txiv ib tug kwv xwb. Mas lawv ntshaw ntshaw ntxhais mas kuv muaj thawj tug me nyuam yog me nyuam ntxhais, mas kuv niam pog zoo siab thiab haj yam hlub kuv lawm thiab. No tsaus ntuj mas kuv niam pog yeej hais rau kuv tus txiv hais tias kom kuv tus txiv tsis txhob cia kuv sawv los tsaws me nyuam li, kom kuv tus txiv kav tsij sawv los tsaws me nyuam thiab hloov me nyuam khaub ncaws. Yog me nyuam quaj los kom hu kuv niam pog sawv los do mis rau me nyuam noj xwb. Kuv tus txiv los hlub hlub kuv tas zog li. No kuv muaj ib tug ntxhais ntawd tag ces xyoo tom qab kuv muaj ib tug me tub thiab. Yog li txawm yog kuv tus txiv wb twb muaj ntau ntau tus me nyuam los kuv tus txiv nws tseem hlub hlub kuv hnia ntshaw ntshis ib yam li thaum wb nyuam qhuav sib yuav xwb. Kuv tus txiv nws yeej tsis tau dhuav kuv kiag li. Nws hlub kuv tshaj plaws, ho tej niam pog txiv yawg los yus yog niag nyab uas los sab nraud los xwb mas lawv tseem hlub yus tshaj li cov lawv yug lawm thiab. No kuv muaj ob tug me nyuam li ntawd xwb ces kuv tus txiv wb tsis muaj ntxiv lawm. Nim no wb twb ua neej los laus laus lawm, tab sis kuv tus txiv yeej tsis tau ua ib yam dab tsi rau kuv tu siab kiag li. No thaum wb hluas wb sib hlub li cas, nim no wb laus los wb tseem sib hlub li ntawd. Nim no ces kuv thiab kuv tus txiv wb twb laus lawm na, tab sis vim yog kuv tus txiv hlub kuv li, kuv thiaj li muab kuv lub me neej ntawm no tham tso cia, txhawm rau qhov tej tub tej ntxhais tej niam tej txiv tom qab lawv thiaj li tau mloog, lawv thiaj li paub hais tias kuv thiab kuv tus txiv wb lub neej zoo npaum li cas, thiab lawv thiaj li paub xyaum ua lub neej zoo. Lawv txawj hlub lawv tej nyab ib yam li kuv niam pog hlub kuv, thiab tej txiv tsev los lawv txawj hlub lawv tej niam tsev ib yam li kuv tus txiv hlub kuv. Sim me neej no lwm tiam puas muaj tiag lawm, ib tsam lwm tiam es tsis muaj tiag es yus nrhiav tsis tau ib tug uas hlub hlub yus li yus tus txiv no. Kuv ntseeg hais tias thaum ib tug txiv tsev uas siab zoo zoo li kuv tus txiv no tau hnov txoj neej neeg ntawm no lawm, mas yuav ua rau nws zoo siab thiab kaj siab lug xwb. Txawm yog kuv tus txiv wb twb muaj hnub nyoog rau 70 xyoo no lawm, los wb txoj kev hlub tseem tshiab khiv xwb nawb, yeej tsis tau qub tsis tau nphob kiag li. Los rau xyoo no ces kuv tus txiv wb los laus lawm, es wb muaj muaj mob lawm nawb. Wb ces wb yeej xav hais tias tsam ib hnub twg es ib tug yuav ncaim ib tug mus no, lub siab yeej ntshai ruj rwg. Ua neej los tau rau 70 xyoo no, los yeej tsis dhuav kiag li. Kuv lub neej tiam no mas kuv zoo siab tshaj plaws vim hais tias kuv tau tus txiv uas hlub hlub kuv li. Kuv yeej hais rau kuv tus txiv hais tias, me koj txiv, ua cas wb niam nyob ua ke tsis dhuav kiag li, es tib pliag xwb wb txawm siv los laus li no lawm. Los kuv tus txiv nim hais rau kuv hais tias, yog lawm los mas koj niam, txawm tias wb los laus li no lawm los kuv saib koj tseem zoo li puag thaum kuv nyuam qhuav ntsib koj xwb. Es kuv twb tsis nco qab hais tias wb laus kiag li. Kuv tseem xav hais tias koj thiab kuv wb tseem yog niam txiv tshiab nyuam qhuav sib yuav xwb. Ntuj, sim me neej no mas kuv tus txiv no siab thiaj zoo thiab thiaj hlub kuv tshaj plaws. Muaj qee zaus kuv xav hais tias ntshe lwm tiam yuav muaj tiag rau kuv thiab kuv tus txiv. Muaj qee zaus ces kuv ho xav hais tias ab, ntshe lwm tiam yeej tsis muaj lawm. Mas kuv haj yam nco kuv tus txiv lawm thiab lauj. Txawm kuv los laus li no thiab kuv tus txiv los laus lawm los, kuv saib kuv tus txiv mas nws tseem ntxim ntxim nyiam kawg li. Yog li kuv cov me phooj ywg, txawm tias nim no nej twb muaj qee leej qee tus ua lub neej los laus li kuv tus txiv wb lawm los, thov kom nej xav txog thaum uas nej tseem hluas hluas nej nyuam qhuav sib yuav, es nej thiaj li sib hlub nawb mog. Yog li kuv cov me viv ncaus thiab ib tsoom txiv tsev uas siab zoo zoo, kuv ntseeg hais tias thaum nej hnov kuv thiab kuv tus txiv wb txoj neej neeg ntawm no, yuav ua rau nej zoo siab thiab kaj siab. Nej yuav tig rov qab los hlub nej tus niam tsev lossis nej tus txiv tsev. Kuv thov muab txoj neej neeg ntawm no fi mus rau ib tsoom niam tsev thiab txiv tsev txhua leej txhua tus. Yog li kuv txoj neej neeg no kuv yuav muab tham los xaus li no xwb. Es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tau koom kuv txoj neej neeg ntawm no thaum pib txog rau thaum xaus. Yog li kuv cov me viv ncaus, kuv ua nej tsaug uas nej tseem los mloog kuv tham tus viv ncaus ntawm no txoj neej neeg thiab. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau nej txhua tus thiab kuv cov me viv ncaus. Txawm yog kuv yuav tham tau tsis raws li nej lub siab xav los thov nej zam txim rau kuv thiab. Yog kuv tham qhov twg tsis txaus nej lub siab nyiam, thov nej sau ntawv rau hauv qab rau kuv, thiab nej ho zam lub txim rau kuv. Txoj neej neeg ntawm no kuv tsuas tham raws li tus viv ncaus ntawm no muab tuaj xwb. Es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tau txhawb txhawb nqa kuv nawb. Txawm yog tus uas ho tsis nyiam kuv tham los tsis ua li cas, ho nej cov uas ho nyiam txog kuv tham txoj neej neeg ntawm no thiab nyiam rau kuv tham neej neeg, nej ho sau ntawv rau hauv qab qhia rau kuv, thiab nej ho pab nias lub tswb thiab tus ntiv tes pub rau kuv thiab. Es nej ho pab txhawb nqa kuv es kom kuv ho nquag tham neej neeg rau nej mloog. Es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej niaj hnub txhawb nqa kuv thiab niaj hnub koom mloog kuv cov neej neeg. Yog li kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tau txhawb nqa kuv nyob rau hnub no thiab txoj neej neeg ntawm no. Kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias txoj neej neeg ntawm no txhua leej txhua tus uas tau mloog lawm yuav txaus siab kawg li. Es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, mam li sib ntsib dua.